Diyos marhay na aldaw po sa indugabos mga tugang ko kay Kristo. Iayon ta sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Thanksgiving and petition of Arnel Jose A. Rubio, Lorraine Evana R. Clarete, Lawrence Evan B. Rubio, Lorraine Evany and Robert Eiferts Jr., Thanksgiving special intention of Casey Kyle Clarete, Thanksgiving Mass offered by Nitz Abio, marhay na pag-iribahan kan pamilya, dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Pareño, Thanksgiving offered by Violi Molina, special intention, complete healing of Father Luan Harsha, complete healing of all sick members of CRC and LLFCC, especially Salvi Cabral and Siste Bahamonde, for safe and good health of Rosalia Asense, Juliet Navarro, Janet Villaperte and family, for safe and good health of Maria Faye Dona, Viel Maria, and Jerome Rodriguez, offered by Sis Binang, for safe and good health and financial success of Arnold II and Cindy, Arnold Kirby, Carmen Bunyag, offered by Sis Binang, for divine intervention of land dispute at Lidong Hibago, Salugon Pawili, offered by Nene del Rosario, for complete healing of Ramon Rabenitas, offered by Nitz Abio, for safe travel of Selit and Orly, offered by Mr. and Mrs. Orlando Ojami and family, for eternal repose for the souls of members of CRC and LLFCC, for the eternal repose for the soul of Arnaldo, for the souls of Rodrigo, Antonina, Pantaleon, Anacleta, Rinaldo, Mirna, Mario, and for all the souls in purgatory offered by Nene del Rosario, for the souls of Alex, Nonoy, Pablita, Estelito, Anesia, Jose, and for all the souls in purgatory offered by Nitz Abio, Virginia, Julio, Antonia, Juan, Julia, Santos, Josefina, asin sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot kan Alienarte family, Felipe, Mercedes, Irma, Virginia, offered by Banji Alano, Marcelo, Gahite, Romeo, Rodolfo, Edwin, Mirna, Lenlen, offered by Sis Ining, for the eternal repose of the soul of Nazaria, Alfonso, Alfredo, and for all the souls in purgatory offered by Malu Bendicio, eternal repose of the soul of Juan, Avelina, Skylark, Piameta, John, Barbara, offered by Sis Celi Delgado, eternal repose of the soul of Antonio, Valeriano, Imelda, offered by Maricel, for the souls of Sofronio, Milagros, Jose, Rebecca, Jose Jr., Gregorio Sr., Juanito, Estelita, Victoria, Juan, Teofila, Cipriana, Segunda, Florencio, Ramon, Silvina, Veronica, Lorenzo, Paz, Bienvenido, Sulficio, Salvacion, Perfecto, Joel, Marieta, Anastasia, and Magdalena. Liwat, Diyos maray na aldaw po sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyo ang ika-32 na Domingo kan taon.
Ang tema, pagkamaimbod sa kabutan ng Diyos. Ang liturhiya, nangangapudan sa tuya, na mag-ingoa na mabuhay nin may dakulang pagtubod sa Diyos na iyo ang ginigikanan kan buhay na mayong kasagkuran. Maging dayupot kita sa kabutan nin kagurangnan. Kabutan nin Diyos na mabuhay kita sa katanosan, asin kabanalan, tanganing makalaog kita sa iyang kahadean, asin makamtan ang buhay na mayong kasagkuran, nakaibahan siya. Ipabibi niya to sa liturhiya, na mapasatuya gabos ang kusog asin karahayan, nagikan sa Diyos. Ang mamamayo sa selebrasyon kan Eucharistia, iyo po si Reverendo Padre Ryan Fenis, Cura Paroko kan St. John of the Cross Parish, Agdangan, Baaw, Camarines Sur. Sa dakulang kaugmahan asin pasasalamat sa Santissima Trinidad, punan niya to ang satong selebrasyon, asin durungan niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Matindog puan gabos. Kaugmahan na daling makakaagaw, sa samuyang tahaw. Kaugmahan na daling makakahalan, kami sa imo pinapuli. Unganin pagtiripon, ni mga magtulugan sa imong karon, pagtubod yamo ugod magkaroon, ikaandam na kami ako. Kaugmahan na daling magkakaagaw, kung ikauya. Sangaran ka nama, asing kan aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Iayon taman po sa misangunyan ang satuyang mga personal na intensyon. Magatugang akontan sa itong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Dani da Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada, ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
itaasan. Asin sa daga katuninungan, sa mga taong barahay ang buo. Pinoo maumi ka, pinurokyaw mi ka, sinasambang mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka. Huli ka, dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, Hader langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kagurang ng aking bukong Jesucristo, kagurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ikaw na napapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ikaw na napapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan luro, kahalangkaw. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Makakamhan asin mahirakon na Dios, suruga kami sa gabos na pag-alaman, halean gabos na bagay na makakaulang kan samuyang hawak asing kalag, sa pagkuyog kan sa imong kabutan. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mo asing kan Espiritu Santo, na ubuhay sa nagahade sarong Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon, matukaw puan gabos. Sa panahon ng kadifisilan, ang pagtubod sa Diyos, iyo ang dapat na pagsarigan. Ini ang mensahe kan babasahon. Hinanyo po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa ikaduwang libro kan mga Makabeyo. 7 magturugang dinakop kaibaan sa indang ina. Pinasakitan, hinampak, asin pinirit kan hadi, na magkakan kan lamanin urig na ipinapangalad sa sainda. Saro sa sainda sa ngaran nin gabos, nagsabi, ano ang sa indong hinahanap sa samo? Dapat nindong maaraman na andam kaming magadan. Da isa na makalapas kan tugon nin samong mga magurang. An ikaduwang tugang, bago na utsan, nagsabi, mga taong tampalasan, ginagadan nindo kami, alagad bubuhayon liwat kami, kan hadi nin kinaban, para sa buhay na daing katapusan. Huli ta magagadan kami, huli kan sa iyang tugon. An ikatulong tugang, iyo an isinunod nindang pinasakitan. Kan ginagadan na, ilinuwas niya an sa iyang dila, asin daing takot na inunat an mga kamot, asin nagsabi, an mga ini itinao sa kuya kan langit. Asin huli kan sa iyang mga tugon, putulon nindo, bilog an sa kuyang paglaom, na an mga ini pinutol nindo, ibabalik sa kuya nin Diyos.
Pagkahiling kaini, an hadi asin an sa iyang mga kairiba, nagngarelas sa kaisugan kaining aki, asin hulita garong da iniya minamati an sa iyang mga tinios. Pagkatapos kaini, sa indang pinasakitan an ikaapat na tugang. Asin kan iniharani ng magadan, nagsabi, urog na marahay ang samuyang kapaladan na magadan sa kamot nin tao. Bilog ang pagsarig sa panuga nin Diyos na kami sa iyang bubuhayon liwat. Alagad para sa indo, dae nin pagkabuhay liwat. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Kagurangnan, himatean pakimaherak, na matanos, dangugaan sa kong inagrangay, hinanyugaan sa kong pamibi, mayong daya sa sakuyang nguso. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ako danay na naglalakaw sa imong mga dalan, mayong pag-alang-alang sa sakong mga lakad. Uya ako asin nag-aapod, dadangugon mo ako, O Diyos, lilingya ako, hinanyugaan sa kong mga tataramon. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ampuna ako siring sa alinaw-naw kan sa imong mata. Tago ako sa lindong kan sa imong mga pakpak. Sa sakuyang katanusan, mahihiling ko ang lalawgon mo. Asin sa sakuyang pagmata, mapapano ako kan liwanag nin sa imong kamurawayan. Kung mahiling ko ang sa imong kamurawayan, kagurangnan, mapapano ako nin kaugmahan. Ani kaduwang babasahon, iyo ang kapahayagan ni San Pablo, manunungod kan kusog na gikan sa Dios. Ang kusog na ini magdadanay kunyaon man ang satuyang paglaom asin pagsarig sa pagkamuot nin Dios. Hinanyugon po niya to ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Rangahon man lugod kamo sa kapakusugon ang buot nindo ni Jesucristo na sa tong kagurangnan asin nin Diyos na sa tong Ama. Nanamuot sa to na sa iyang biyaya nagtao sa to nindaing katapusan na kusog nin buot asin pusog na paglaom. Tanganing danay kamong makagibo, asin makasabi, kan gabos na marahay. Sa katapusan, mga tugang, ipamibi nindo kami, tanganing ang mensahe ning kagurangnan, makalakop tulos asin akoon. Arog kang pag-ako nindo kaiyan. Ipamibi man nindo na iligtas kami ning Diyos sa mga tampalasan asin maraot na tao. Huli tabakong gabos na tao, igwanin pagtubod. Alagad, maimbod an kagurangnan. Papakusugon niya kamo sa kaililikay sa maraot, nananarig kami sa kagurangnan, dapit sa indo, naginigibo, asin padagos nindong gigibohon, ang mga ipinagbuot mi sa indo. Antabayan ang lugod kamo nin kagurangnan, pasiring sa pagkamot ng Diyos, asin sa katagalan ni Kristo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
kagurang nagsasari sa saila tataramo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Banal na Ebanghelyo susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. May nagduman kay Jesus na mga Saduseyo na nagsasabing mayo nin pagkabuhay liwat. Hinapot ninda si Jesus, Maestro, nagsurat si Moises kaining pagbuot para sa to. Kung magadan ang sarong lalaki, dangan mabayan ang agum niya na mayong aki, kaipon agumon kan tugang niyang lalaki ang balo. Tanganing magkaaki isinda para sa nagadan niyang tugang. Igwa kaidto nin 7 magturugang na lalaki. Ang pinakamatua, nag-agom. Alagad nagadan na mayong aki. Inagom kan ikaduwa ang balo, dangan kan ikatulo. Pareho ang nangyari sa 7 magturugang, nagkagaradan, sindagabos na mayo nin aki. Dangan nagadan man ang babae. Ngunyan sa aldaw nin pagkabuhay liwat, si Isay sa indan agom kan babaeng ini, hulit na laging agom siya nindagabos. Nagsimbag si Jesus. Ang mga lalaki saka mga babae sa panahon na ini nag-aaragom, asin nagpapaaragom. Alagad ang mga lalaki asin mga babae na maninigong buhayon liwat para sa buhay na maabot, dai na maagom. Dai na sinda magagadan, hulit na magiging arog na sinda sa mga anghel. Sinda mga aki kan Diyos, hulit na nabuhay sinda liwat. Malinaw na pinatunayan ni Moises na ang gadan mabubuhay liwat. Sa kasuratan, dapit sa naglalaad na sadit na kahoy, inaapod niyang kagurangnan ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob. Siya ang Diyos kan mga buhay, bako kan mga gadan, ang gabos nabubuhay sa iya. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po ang gabos. Mga namumutan ko mga tugang kay Heso Kristo, 2 punto po mga tugang ang satuyang paghuhurup-hurupan ngunyan. Ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang enot na punto mga tugang na paghuhurup-hurupan niyato, iyo po ini. Igwa po nin mga nagdulok kay Jesus na satuyang kagurangnan. Sinda po sarong grupo nin mga tawo kan panahon kan satuyang kagurangnan. Inaapod sindang mga Saduseyo. Asin sabi po digdi sa Ebanghelyo mga tugang, ang mga Saduseyo dai nagtutubod manunungod sa resurrection of the dead. Dai sinda nagtutubod kan pagkabuhay liwat nin mga gadan. Ang mga Saduseyo dai nagtutubod kan pagkabuhay liwat sa mga gadan. Pero kitang mga Katolikong Kristiyano, saro sa tinutubod niyato, iyo na igwa nin pagkabuhay liwat nin mga gadan. Asin nuwa rin po mga tugang mangyayari ang pagkabuhay liwat nin mga gadan. Ini po mangyayari during the end of times, sa katapusan nin panahon. Asin aram niya to mga tugang na ang Diyos sa naan nakakaaram kan katapusanin panahon, katapusan kan kinaban. Kadakol na po na mga nagtaram na matatapos na ang kinaban. Pero nangyari na,
dai po nangyari. Taan Diyos sa naan nakakaaram, manunungod sa katapusan nin kanaban o katapusan nin panahon. Asin sa katapusan nin panahon mga tugang, mangyayari ang pagkabuhay liwat nin mga gadan. Sinasabi na mabubuhay liwat ang satuyang hawak asin masaro sa satuyang mga kalag. Aapodon po na glorified body o kaya resurrected body. Asin pagkabuhay liwat kan mga gadan, mangyayari po mga tugang-an paghukom kan mahal na Diyos. Actually po, duwang klase ang paghukom kan mahal na Diyos. An enot inaapod na particular judgment, an ikaduwa, last judgment. Nuwarin mangyayari mga tugang-an particular judgment. Ini po mangyayari immediately when we die. Immediately po, pag kita po nagadan, malaog na kita sa paghukom kan mahal na Diyos. Huhukuman kita kan Diyos kung kita po mapapalangit, kung kita po mapapapurgatorio, o kung kita po mapapa-infierno. Itong nagadan na yaon sa grasya kan Diyos, pwedeng mapalangit tolos, halimbawa ngaya, sarong aki na binunyagan, tapos nagadan tolos na naghihelang, di ba? Diretso tolos sa langit. O kaya sarong tawo na nagadan ninhuli kan sa iyang pagtubod, nagadan bilang sarong martir, diretso tolos siyan sa langit because of baptism of the blood. Di ba? Halimbawa, arog ngaya ki San Lorenzo Ruiz de Manila. Halimbawa, arog ngaya ki San Pedro Calungsod, mga martir. Di ba? Kaya diretso na napa langit. Pero kadaklan sa satuya mga tugang, dai makakadiretso tulos sa langit. Ninhuli tagabus kita para kasala, asin igwa po kan inaapod na temporal punishment due to sin. Igwanin pagkastigo sa tuya ang Diyos. Kaya daw nagadan kita na yaon sa grasya kan Diyos, malaog kita sa pagkastigo. Diba? Lilinigan muna kita, pupurgahon kita duman sa infierno. Ay duman sa purgatorio. Tamayo man pong nakakalaog sa langit na maati. Kaipuhan malinigan ka duman sa purgatorio. Pero itong nagadan na mayo sa grasya kan Diyos, nagadan na igwanin mortal na kasalan o mga mortal na kasalan, dai po mapapalangit, dai po mapapapurgatorio, kundi magsasakit na mayo nin sagkod duman sa infierno. Pero sa katapusan nin kinakban, mangyayari man po an, sabi ko nga ni, resurrection of the dead. Tapos mangyayari an, huring paghukom, last judgment of God. Pero duwa na sa ng estado, mayo na po nin purgatorio. Igwa na sa nin langit, asin, infierno. Ang nagadan na yaon sa grasya kan Diyos, mapapalangit. Pero ang nagadan na mayo sa grasya kan Diyos, mapapaduman sa mayong sagkod na pagsakit, duman sa infierno. Kaya ano mga tugang-an, leksyon o mensahe kan Diyos sa lambang saro sa satuya? Hinguwahon niya itong magpakabanal. Hinguwahon niya ito na dawa masakit, magkuyog arual daw sa mga tugon kan Diyos. Tapag ginibon niya ito ini mga tugang, bakong harayo sa tuya, ang kahadean kan Diyos duman sa langit. Ang ikaduwa po mga tugang na punto na paghurup-hurupan niya to, iyo po ini. Kita pong mga tao, inaapod kitang mga peregrino. Diba? Pilgrims. Taano po mga tugang, ninhulita, padagos kitang naglalakbay. Naglalakbay sa satuyang tunay na destinasyon. Ang tunay na destinasyon kan tao, bako po sa kinakban na ini. Diba? Kaya nga ni ang buhay tadig di sa daga, temporaryo sana. Passing by, garo nag-agi sana kita sa kinakban na ini.
taan tunay na destinasyon kan tawo, iyo ang Diyos, na kita po makisumaro sa buhay kan mahal na Diyos. Kaya padagos kitang naglalakbay, nagtatarabangan kita, tangani nagabos kita, makamtan yato, ang tunay na pakikisumaro sa buhay kan Diyos, duman sa langit. Digdi po mga tugang sa Ebanghelyo, sabi kan sa tuyang kagurang na si Jesus, ang mga lalaki saka mga babae sa panahon na ini, nag-aaragom asin nagpapaaragom. Diba? Pero sa ikadawang buhay, bako na po yan ang sa tuyang concern. Kung pagkita po napalangit, bako ta na pong concern ang pag-aagom o pagpapaagom. Ang concern niya to, iyo ang pagsamba, pagtaong umaw sa mahal na Diyos. Iyan ang satuyang concern. Diyan po nakaturuhok ang satuyang atensyon. Ang pagsamba sa mahal na Diyos. Siring man, ang pagpangadji, di ba? Kaya nga ni itong mga kalag, na yaon na po sa langit, sinda po itong nagpapangadji sa satuya, na yaon pa sa daga. Tanganing makapaghingowa kitang mabuhay sa kabanalan, tanganing pag-abot kan aldaw, mapalangit kita gabos. O kaya iyan po mga tugang anhihinguwahon yato habang nabubuhay pa kita sa kinakban na ini. Na makapaghingowa kitang mapalangit, ta sa langit, yaon ang presensya kan mahal na Diyos. Asin pag kita po napalangit, nakamtan yato ang tunay na kayamanan na dapat niyatong makamtan. Pag kita po napalangit, nakamtan niyato ang tunay na kaugmahan. Taan presensya kan Diyos sa satuyang buhay, iyo ang tunay na kaugmahan. Tabangan lugod kita ni Jesus na satuyang kagurangnan, tanganing mas kinabubuhay pa kita sa kinakban na ini, garo baga na mamatean na niyato ang langit. Tanabubuhay kita sa grasya kan mahal na Diyos. Sana, pag-abot kan aldaw, magkairibahan kita, duman sa kahadean kan Diyos sa langit. Amen. Matindog po ang kabos. Nagtutubod ako sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inay hiling, asin sarong kagurang na si Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon, Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil nilalang saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan kabos, huli sa tong mga tawo, asin huli sa tong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria asin nalitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan asin inlubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paukom sa mga buhay asin magadan, ang sayang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubod sa rong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan. Mamibi kita na masunod taan kabutan kan Dios, huli sa pag-uswag nin pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Iwaras lugod sa to ang balawg nin pagkasararo asin katuninungan, katalingkasan asin katanosan. Ang satuyang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyoga ang samuyang pakimaherap.
Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, para sa mga nagtitios asin nagmumundo, huli sa pagpakaraot nin kapwa, tanganing mag-ako kang kabutan nin Diyos, napatawadon ang nagkasala, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, Para sa mga naapi, asin na pagdayaan, tanganing tabangan nin Diyos na magpadago sa pagtubod na ang Diyos may pagkamuot, asin pagtabang minsan sa kahorasaan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, Para sa mga nawawa ranin pagkisinarabutan, tanganing magdanay sa paglao nin pagkasararo, asin pagtarabang na makamtan ang katotoohan asin katanusan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, Para sa mga nakulgan, dawa daing sala, tanganing tabangan nin Diyos na magdanay sa pagkamuot, sagkod na makamtan ang pakiulian, asin pagkasinirabotan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, Para sa tugabos, tanganing tabangan nin Diyos na maghingua kan katotoohan, tunay na katalingkasan, asin katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pakimaherak, Diyos ning katuninungan, sa saimo dainin iriwal asin pagkulog, ang mga nasa katuninungan papagdanaya, ang may pag-iriwal halean nin pagkaungis, asin magkaurulian. Inihinahagad mi sa ngaran ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Amen. Liturhiya kan Eucharistia, matukaw po ang gabos. Matindog po. Magpamibikaw mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako umalugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios nin pagkaherak sa atang nainis sa mong ginigiromdom, ang pagsakit asin paggagadan kan sa imong aki, pakiakuan sa mong dulot asin tabay kami na makasunod kan sa iyang katukduan sa dakulang pagkamuot, hulata siya kagurangnan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Ang kagurangnan,
mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Hitas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nakamidanay asin minsan saen, magpasalamat sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Siya na nahirak sa mga sala nin tawo, nagpakumbabang mamundag sa Virhen, siya nagtios kan krus, nagtalingkas sa mo, sa danay na kagadanan, asin sa pagbangon hali sa mga gadan, nagtaos sa mo, nin buhay na daing kasagkoran. Kaya, kay bakan mga angheles, asin arkangheles, kay bakan mga tronos, asin dominasyones, asin kay bakan gabos langit no nahukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagunahang na Diyos din mga hukbo. Ang langit asin daga, ano ang sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, panadanan inaligtig, sa ngalan kang kamurangnan. Hosana sa kaitaasan. Maluhod ko. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamangki pagkuanyaman in kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw siya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Tainan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibohon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo.
asin nakikamaherak kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, e nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, San Juan Evangelista, asin apostol, asin gabos na santos, nagaidto pa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kay ras kan buhay na daing kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindo po. Natukdoan kan manakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsapi. Sa mong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa muya ngunya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Sala sa nguya, asin para kami ang narahasa sugot, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katoninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindayo talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo.
Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabuktan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Magpatenraohan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindo pang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, nagpapasalamat kami sa imo, huli kaning banal na sakramento na samong inako, panoa kami kan sa imong espiritu, asin sa bagsik kaning langit no nakakanon, magdayon lugod kami sa paglingkod sa imo, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po sa kadikit na panahon. Pasasalamat, danan niya mong pinapasalamatan ang mga sumusunod. Enot sa gabos, pasalamatan ta po ang kagurangnan sa presensya ni Father Ryan na iyo ang namayo kan misa nin banwaan. Siring man salamat sa mas sponsor, Mr. and Mrs. Arnel Rubio. Sinda po daing sawa na nagsusuporta kan sa tong komunidad. Pakanta po. Ang akolito, ang mga nagbasa, ang ministro laiko. Asin ang padagos na pag-anduyog sa misang ini, ang Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa iyang pag-iriba. Salamat po. Asin ang gabos na oya digdi na kisumaro sa satuya. Salamat po sa indugabos. Pasalamatan taman po ang management kan PBN Broadcasting Network asin Converge sa padagos na pag-ere kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 ng Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converge Channel 9 asin mahihinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dahil nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang kabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan asin pakabanalon kan Dios ang sa indo mga kagamitan sa pagpamibi asin pagdebosyon. Bendisyonan asin patalubuon kan Dios ang sa tuyang katolikong pagtubod. Pagtubod kan mga kaakian, kan mga jóvenes, kan mga adulto asin mga nakakamatoa sa tuya. Bendisyonan asin bulungon kan Dios ang mga nagihelang, magkaigwalugod sindaning kaumayan sa hawak man asin sa kalag. Bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman balwaan, siya darhon yakop munyan. Ang tataramon na nadamo, ang dinapahay na nagpasok, ang murahon nin bagong usok, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalangin tinakpan, si Jesus darhon sa mga katawahan, harayo haranin